Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ɣän dämɔɔrun ni Charles Kam. Cä ben kä yɛ kɛ Monday kä lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä jɛn quarter in rɛwdiɛn ɛmɛ rɛy runkä. Cieŋ mëë can kɛ liŋ, canɛ liŋ pan kä nɛy rɛy ci ŋi̱i̱c pan. Walɛ ruac kɔn kɛ lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn te kɔn kä memory text dan te kä Revelation. Revelation chapter 19 verse 9. Revelation chapter 19 verse 9, ɛ jɛn gua̱a̱th in te memory text dan thi̱n. Cɛ lar ŋa̱c canɛ jɛ liŋ pan bä. Verse 9 cɛ lar kä cu jääk nhial ɛ jiök i̱, gɔ̱r nɛmɛ, a puɔ̱th tëëkɛ nɛy tin ca cɔal guäth mi̱thni kuën ruath dɛɛl. Kä cuɛ ɛ jiök i̱ ti̱ti̱ kɛ riet Kuɔth ti thuɔ̱k. Gɔaa, ruac ɛmɛnɛ, ruac kɔn kɛ thuri ni kuën, ruac kɔn kɛ thuri ni kuën ɛn walɛ. Kɔ ruac kɔn kɛ thuri ni, and how we can understand. Kɔ dee kɔn ruac gɔɔ, kɔ dee kɔn a liŋ di. Ɛn walɛ banɛ ruac kɛ kui̱ kuën. Kɛ thurɛ min ca nyuɔth kɛ kui̱ kuën. So kä Monday, ruacɛ kɛ kaw in gɔaa, kaw in gɔaa, gɔɔy thurɛ kä yɔ. Gua̱a̱th mɛnɛ ci Kuoth Nhial cɛ rol Israel wa jɛn cɛ ca̱a̱t kɛ gat mi tɔt. Gat mi tɔt mi kuany kɛn jɛ. Canɛ jɛ kuɛn kä Ezekiel chapter 16. Can bɛ lesson kɛn liw, can mi cäŋ mɛ kɛn liw, ca lat Ezekiel chapter 16 gua mɔ. Lat jeth kä lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, min ruac Kuoth Nhial kɛ kui̱dɛ. Gua̱a̱th mɛ. Ɛnɛ canɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Jerusalem mi thil ŋa̱th ca tha̱a̱ny nɔnɔ. Kä cu ruac Kuɔth Nhial ben kä wee i̱, Gat ran, läri jɛ ji̱ Jerusalem, läri ji̱ Jerusalem dueerkɛ. Kä läri jɛ kɛ ɛn ɣöö mɛmɛ ruac Kua̱r ni Kuoth Nhial kɛ kui̱ Jerusalem wee i̱, gua̱a̱th ëë tuɔɔk i̱ thi̱n, kɛnɛ gua̱a̱th ëë diethkɛ ji̱ thi̱n, ɛ ji̱n mun kä Kɛnan, guur ɛ raan ji̱ Ɛmɔr, kä muɔɔr ɛ raan ji̱ Ɛth. Kä kɛ kui̱ diethniku, kɛ cäŋ ëë daap kɛ ji̱, ka̱n lo̱kdu ti tɛm, kä ka̱n ji̱ lak kɛ pi̱w, kɛ ɣöö bi puɔ̱nydu kulɛ puɔth, kä ka̱n ji̱ buk kɛ milɛ, kä ka̱n ji̱ rieth kɛ bieyni. Cuɛ thil ram kɛl mi cu ji̱ nhɔk, mi cu ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛl kä ti̱ti̱. Cua yuɔr ni ji̱ dɔɔr rɛy ka̱a̱kni, kɛ ɣöö ca ji̱ lo̱k ni kɛ cäŋ ëë daap kɛ ni ji̱. Kä mëë cä rit kɛ gëkdu, cua ji̱ jek da̱ŋ in rɔ̱ rɛy riɛmdu. Kä min ti tɔ̱ɔ̱cä rɛy riɛmdu, cua ji̱ jiök i̱ tëkni. Kä cua ji̱ jakä pi̱th ce̱tkɛ jiath rɛy kakä. Kä cu ri pi̱i̱th a bi bär, a cu ri gua̱a̱th mäni cop. Cu thi̱nku ben, kä cu mi̱emku pi̱i̱th bär. Duŋdɛ ɣöö cu ri ŋot ti Juudä, kä jäli kɛ pa̱a̱tku, kä cua rɔ nyɔk kɛ ret kɛ gëkdu. Cua ji̱ jek ci gua̱a̱th in dee go̱r ni nyal cop. Kä cua thok bieydu, kä cua thok bieydä ɣär. Kä cua ji̱ kum kɛ ɣöö ti Juudä. Kä cua rɔ yac ji̱, kä cua mat ruac lat kɛ ji̱. Kä cu ri cua duŋdä ruac ni ɣän Kuäär ni Kuoth Nhial, kä cua ji̱ puɔk kɛ pi̱w, cua riɛm lak jɔ̱ɔ̱r kä ji̱, kä cua ji̱ yi̱r kɛ liɛɛth, kä cua ji̱ kum kɛ bi̱i̱ biɛli mi gɔaa, kä cua ji̱ moc wa̱a̱ri gupä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, kä cua ji̱ kum kɛ bi̱i̱ thilikä kɛnɛ bi̱i̱ mi ca tak ɛ gɔaa. Kä cä ji̱ thiäŋ kɛ yio̱w pua̱ny ti gɔw, kä cua ji̱ moc kɛ ciik teni kɛnɛ kuat ŋua̱a̱k, kä cua ji̱ moc kɛ tiɛl wuɔ̱m kɛnɛ til ji̱thni kɛ kum wec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä wädu kɛɛliw ɛ daap kɛnɛ läŋ. Kä la läthni bieyni ɛ thilikä kɛnɛ bi̱i̱ in di̱i̱t kökdɛ. Kä ca tak ɛ gɔaa kɛ bi̱i̱ biɛli. Kä la cami ni juraacni tin ca lat kɛ nup in gɔaa ni jɛn kɛ tuaar kɛnɛ liɛɛth mi gɔaa. Kä ji̱n kä ci piith kɛ gɔɔy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A cu ri ro̱ŋ ni kɛ ɣöö i̱ deri la ciek kua̱r. Kä cu kɛkdu räth rɛy dori kɛnɛ kui̱ gɔɔyädu. Kä cu ri gɔaa ɛ linyi ti diaal kɛ wuɔt in cä ka̱m ji̱. Ruacni ɣän Kuäär ni Kuoth Nhial. Duŋdɛ ɣöö ji̱n cu ri ŋäth ni gɔɔydu. Gɔaa, aŋot ken kɔn wä kä verse 15. Canɛ mi tɔt liŋ alɔŋ kɛ kui̱ Jerusalem, ɛ verse, ɛ kuën mi bäär alɔŋ. Ɛnɔnɔ, mi canɛ liŋ ɛn täämɛ, min lat Kuoth Nhial kɛ kui̱ kä ruac kɔn kɛ thurɛ mi ci Kuoth nhökdɛ kɛ ji̱ Israel kɛ nɛɛkɛ cɛ nyuɔ̱th ce̱tkɛ thurɛ kuën. But guɛy ni ruac cɛ lar ɛn täämɛ ɛn ɣöö Israel ce̱tkɛ ram mi kuany kɛ ni jɛ, ce̱tkɛ gat mi kuany kɛ ni jɛ mi ca lo̱k kɛ ciɛ mani. I know tekɛ te la tuɔɔk mi la te na kä Khartoum kɛn wi̱i̱ni ti gua̱th ɛ pay na wɛrɛ. La tuɔɔk ɛn ɣöö i̱ mi ci gat nyal mi cɛ ruet. Kä kɛn jɛ la go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ gat bɛ rɔm bɛ käp bɛ dun wä yuɔr kä kuc dɔ̱ŋ ba la kuany ni ti la kuany kɛ gaat ɛ kɛn. Nɔmɔ nyin thuri min ca no̱o̱ŋ ɛ Kuoth Nhial ɛn täämɛ kɛ Israel cɛ lar ɣöö ji̱n mɛ nan ca ɛ lo̱k ɛ ciɛ mɔɔri. Ɛ ka̱n lo̱kdu ni tɛm ni ɛn cäŋ ɛ daak wuni cuɔ käp ni ci cuɔ yuɔr ji̱ kakä. But mi ci ben ret kɛ kudu. A ci ben jek da̱a̱ŋ rɔ rɛy riɛm. Ca i̱ lo̱k la ram mi ca yuɔr dɔɔr ka̱n lo̱kdu ŋok. Ka̱n i̱ buk bä kɛ katdɛ. Ɣän cuɔ jɛ lar ji̱n tëkni. La wee ci Kuoth Nhial a ka̱m tëk cäŋ ëë. Then mëë ci Kuoth Nhial a ka̱m tëk kɛ cäŋ ëë dɔ̱ŋ. Mëë cɛ bi nyɔk ɛ jek cäŋ ni mëë cɛ tëk bä ŋot ɛ cucɛ. Cucɛ di̱t di̱t thilɛ gɔɔy mi nɛn kɛ puɔ̱nydɛ ji̱ dori diaal. Thilɛ gɔɔy mi ca nɛn ŋäcɛ jɛ ciɛ mani. Thilɛ gɔɔy mi ca nɛn ŋäcɛ jɛ bä nɛy ni kɔ̱ŋ cäŋ ni mëë cɛ cop guäth nath. Mëë ci Kuoth ɛ ben nyɔk kɛ nɛn cɛ jek jälɛ kɛ pa̱a̱tɛ kä tɛ baŋ den cɛ nyɔk kɛ muɔc kɛ wa̱a̱ri. Cɛ rialikä cuɛ riɛm ni mi nan cuɛ lak. Kä cuɛ rialikä gɔaa cuɛ tuɔth cuɛ amä gɔaa kä cuɛ ŋi̱eec kä bɛ mi̱eth bɔ ɛ gɔaa. Mëë ci puɔ̱nydɛ bɛ raar. Kä ca kum kɛ bieni ti gɔw cu nɛy diaal wäŋkiɛn rɔ jɔn nyɔk kɛ lep cuɔ gɔɔydɛ nɛn. Mɛ ca gɔɔydɛ nɛn ɔ la bä cɛ cop mëë cɛ cop ni gua̱a̱th mi la gua̱a̱th nath. Then ca lar ɣöö mëë ci Kuoth tha̱a̱ jur kä dee nɛn ci Kuoth rɔɔdɛ yac kä jɛ. But ci duɔ̱ɔ̱r wä tuɔɔk rɛy rol Israel. Ciɛ kɛn ti diaal ti ɛ la bä mi guic kɔn kɛ täämɛ ca wä gɔɔy Israel ciɛ gɔɔydɛ kä rɔadɛ. Ŋäc kɔn ni ɣöö mi ruac kɔn kui̱ gɔɔy Israel. Ruac kɔn kui̱ pɛl kɛ mi ce̱tkɛ pɛl Solomon. Mëë cäŋ ni ciek queen of Ethiopia. Cuɛ jiɛn kä Ethiopia kɛ wee ci kɛk ram mi ce̱tkɛ Solomon cɛ räth. Ci rɔ kɔn ruac kɔn kɛ Solomon kärɔa David kɛ ni te diaal kɛ te diaal la tuɔɔk kä Israel. La jiɛn do̱r ni ko dɔ̱ŋ bɛ mi gɔaa bɛ go̱r rɛy rol Israel. La bä cu kɛk Israel cuɛ räth ɛlɔ̱ŋ gua̱thni diaal. But Israel ca kɛk baŋ kɛk jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ Kuoth Nhial ci rialikä kɛ rialikä min cɛ rialikä kɛ jɛ mɔ. But ci riet mi dɔ̱ŋ wä nyɔk kɛ ben ɛn ɣöö cäŋ ni mɛ Kuoth Nhial ci Israel rialikä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛn li̱w tɛk mi cu tuɔɔk. Israel ɛ wa kɛn Kuoth Nhial kɛn jɛ ŋäth. Cɛ wä gui̱i̱ni ɣöö ɛn gɔɔy tekɛ jɛ i̱ ɛ gɔɔy bumädɛ. Cɛ wä ŋäth ni rɔɔdɛ cɛ wä pɛn rɛy duɔ̱ɔ̱pdɛ jɛn kärɔa. Nɔmɔ ni wa jɛn ci Israel cɛ jakä pɛn te mi canɛ wek kɛ kuën mäth kɛ gua̱a̱th mi duŋ tiit. Canɛ pek kä verse 15 ɛn in. 15 cɛ lar nɛ. Kä duŋdɛ ɣöö ji̱n curi ŋäth ni gɔɔydu kɛnɛ kɛkdu. Kä curi cua lär la tɔɔc ni ji̱n kɛ nɛy diaal tin ret kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Curi tha̱a̱ŋ bieyniku ka̱n, curi gua̱a̱th cieŋädu moc kɛ maan, kä la cua tɔɔc thi̱n kɛ wutni. Thilɛ mi ce̱tkɛ jɛ mi ci kɔŋ tuɔɔk, kä thilɛ mi ce̱tkɛ jɛ mi bi met tuɔɔk. Kä ji̱n kä ni yio̱w pua̱nydu tin gɔw, ala da̱a̱pniku kɛnɛ la̱ŋku tëë ka̱mɛ ji̱. Ku kɛ lät ni rɔ kä puɔ̱ny ti ce̱tkɛ wutni. Ku nyin leerä la̱t kɛ kɛ. Kä kä ni bieyni bieyliku, kä kä wer kum kɛ. I mean, nyɛn mi cɛn wee kuɛn jɛ, that is exactly ɛ ta̱a̱ in ci kac kɛ Israel raar rɛy gɔɔy kä min ci Kuoth Nhial a la̱th thi̱n. Mi cɛn wee guɛy jɛ tɛmɛ la bo ti̱t ɛ jath lɔaac ɛlɔ̱ŋ. For example, kɛ juɔk ɛ wäk ɛnɛ canɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ kɔn nyuɔ̱th nhökdɛ kɛ ta̱a̱ kɛ tekɛ Isaac kɛnɛ gua̱n ni Abraham. Ɛn walɛ mɛ bä go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ banɛ nhök Kuɔth Nhial banɛ nyɔk ɛ liɛŋ kɛ ta̱a̱ kɛ la tekɛ wut kɛnɛ ciek gɔɔliɛn. Cɛ kuan lar, for example, mi ji̱n wut mi ce̱tkɛ ti̱ti̱ diaal ti la bä cikɛ la̱t. I do remember kɛ cäŋ kɛl, gua̱a̱th ɛ ŋun ɛ kä Uganda. Dee wut kɛl mi cieŋ kä America. Wut kɛl ɛ cieŋ kä America mɔ. Jiɛn ni jɛn, jiɛn kä Kenya. Mëë jiɛn kä Kenya kɛ nhiam, tekɛ nɛy ti ŋäcɛ. Nɛy ti ŋäcɛ tɔ̱tɔ̱. Mëë cɛ cop gua̱a̱mɛ, cɛ ta̱a̱ cucä diɛn i̱ cucä kɛ cɛ tim. Kä cɛ ŋa̱c bä lo̱, man di̱t mɔ tekɛ nyal, tekɛ nyaadɛ. Bɛ gɔaa mi ŋäc ŋɔaa lɔ̱ŋ kä tekɛ thur bä. Ɛnɔnɔ. Cuɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi ciɛ man di̱t tɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ woc rɛy cuc kä diɛn i̱ tekɛ thi̱n. Bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ wä juɔr gua̱a̱th rɛy Nairobi. Mi cɛ kɛ wä juɔr gua̱a̱th cɛ nyal bä cɛ lat kuën. Ɛn ɣöö jɛn ba ram mi kuën. Ɛnɔnɔ. Cɛ nyal cɛ li̱p, cɛ nyal cɛ naŋ duel gɔ̱rä, cɛ man ni juɔr gua̱a̱th, kä cɛ muc kɛ, kä cɛ gaan man ni bä, cɛ kɛ lath duel gɔ̱rä bä, man ni ɛ nyal puɔ̱nydɛ. Ci run cikɛ wä, diɛ wä cɛ nyal cɛ li̱p for more than 10 years, tɛ li̱p ɛ nyal. Ɛnɔnɔ. 10 years mi ci nyal thiak kɛ wä cɛ thuɔɔk duel gɔ̱rä kä mɔ. Ci nyal cɛ wi̱cdɛ wä gɛr, cɛ wä tekɛ nhök, cɛ wä tekɛ nhök ti kɔŋ. Ɛnɔnɔ. Wut mɔ cɛ dee yɔ̱ŋ. Kɛ car kä wä tɛ gɔw diaal tɛ cɛ lat. Kä cɛ mani, kä kui̱dɛ nyal. Kɛ wä ken nyal kɛ lɛ tim. Then ci nyal wä go̱o̱r ni wä dɔŋ ba nyam mi cɛ rɔɔdɛ päl piny gua̱a̱ kɛl. Ɛnɔnɔ, ken rɔɔdɛ päl piny gua̱a̱ kɛl. Cɛ tekɛ go̱o̱r ti ŋuan. Ɛnɔnɔ, ci lɔc wut kä cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. I'm sure wut mi ce̱tkɛ nɔ. Ɛ wut mi derɛ jiɛɛk lɔaac in te Kuoth, derɛ jɛ ŋa̱c in tämɛ. Kɛ kui̱ kɛ ta̱a̱ in tekɛ jɛ kɛ nɛɛkɛ. Kä mɛ kɔn bä, ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi mi ce̱tkɛ nɔ bɛ tuɔɔk kä kɔn kɛ ɣöö banɛ jiɛɛk lɔaac Kuɔth, banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c kɛ kɔn. Kä ɣöö puc mi canɛ wee thiec ni rɔɔdan in tämɛ. Ɛŋu mi te puɔ̱nydan mi ken Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɔ kɛ tet. Kɛn ti diaal ti, den yɛ lar kɛ nyin Kuɔth mi ɛ pɛl mi te kɔn, mi buɔ̱m puany mi te kɔn, kiɛ mi dee kɔn guic ala mi dee admire nɛy ti kɔŋ, kiɛ dor in kɔŋ, kiɛ mi dee kɛkdan jakä räth ɔ, mi ku kɔn rɔɔdan liak kɛ jɛ. Den yɛ lar kɛ liw wee ɛ Kuoth lar ɛmɔ. Kɛ thur mi gɔaa ca ka̱m kɔn guamɛ. Imagine gat mi kual kuany ni ɛ jiɛ kuc kä. Ci Kuoth a ka̱m tëk, cɛ jiök i̱ tëkni. Cäŋ ni mɔ ca i̱ lo̱k kɛ ci mɔɔri mɔ ca i̱ yak ni rɛy ka̱a̱ni mɔ. Go̱o̱rɛ bi tëk, ci Kuoth a ka̱m tëk. Mɛ ca lɛ ni ka̱m tëk ɔ nyɔ. Kin Kuoth ka̱m ni tëk baŋ ci rɔw nyɔ ni kɛ luny jɔk. Ɛnɔnɔ. Cɛ bɛ go̱o̱ri ni wä bɛ lak, riɛm ni mɛ cɛ jɛ daŋ rɔ thi̱n. Cɛ go̱o̱ri bɛ lo̱k dee bɛ ŋok. Cɛ go̱o̱ri ni wä bɛ mi̱eth. Cɛ go̱o̱ri bɛ ni wä bɛ moc kɛ wa̱a̱ri. Kɛn moc ni kɛ wa̱a̱ri kɛn puɔk ni jɛ bɛ cɛ wi̱cdɛ kɛ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ yi̱r ni kɛ liɛth. Kɛ la bä ca ram mi cia raan. Ɛnɔnɔ. Kɛn go̱o̱r ni ba raan baŋ bä. Cɛ rial kä la bä la ram mi ca pik mi ro̱ŋ ni kɛ wä dee cɔl i̱ ciɛ kua̱r. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱ mi kɛ nɔ mi ci nɛy diaal wi̱cdiɛn go̱o̱r yɛ dee kual a bɛc ni jɛ nɛy ri ŋuan. Then cɛ ram mi linyɛ mi rial jɛ kä cɛ pa̱r wei. Cɛ wä go̱o̱r ni wä bɛ rɔɔdɛ wä thop. Kä ti ci ro̱ŋ kɛn wä dɔŋ dee ka kɛ nɛy dee rɔɔdɛ kam kɛ. Kɛ kuan a lar the very people. Tëë kanɛ mɛ liecɛ kɛn mɛ nan. Cɛ wä go̱o̱r wä dɔŋ bɛ rɔɔdɛ luɔc kɛ. Ɛ thur mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi ca nyuɔ̱th kɔn walɛ kɛ kui̱ Kuɔth. Canɛ car thi̱n ɛ gɔaa. Cu bä car ni jɛn ɣöö ɛ kamdu, yɛn ɛ ciekdu, car ni jɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu yɛn ɛ Kuoth. Ɛnɔnɔ, ɛ ci Kuoth riet jɔkdu, ce̱tkɛ thur mi ca lat ɛn tämɛ. Kɛ ŋot kɔn kä ɣöö guur kɔn min ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m kɔn. Luc kɔn Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɛ lät in diaal cɛ lat, kɛ kui̱dɛ, kɛ kui̱dan. Kɛ ŋot ɛ te kɔn kɛ bɛl. Ɛnɔnɔ. Kuoth kärɔa, a lap jɛn Kuoth rɛy tëkädan ɔ. Kiɛ tëk te kɔŋ dee ca kɔn kɔc yäk kɛ kɛn mëëdan. Ti canɛ lɛ wä jakä ɣöö kɛn la kuth rɛy tëkädan tɔ. Ɛ thur ni mɛnɛ jɛ wä wi̱i̱dan a gɔaa kanɛ thuk kɛ kuën Ezekiel chapter 16. Raan loc jɔk biɛ wä nyɔk kuën inyɔ. Thil ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ wä go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee mathin kɛ ɣöö cɛ thur ɛlɔ̱ŋ cɛ thiäŋ. Gɔaa ɛn ɣöö raan wä yɛ kuɛn kärɔa bi wä tekɛ cuɔp lɔaac ji̱n kärɔadu. Kä thiecni rɔɔdu, guic rɔɔdu lap ji̱n Israel. Ɛnɔnɔ kä guic Kuoth ala kui̱ guic rɔɔdu lap Israel mi ci Kuoth Nhial a lät kä kɛn ti diaal ti. Ɛnɔnɔ. Jɛn ɛmɔ go̱o̱r dɔ̱ŋ dee kam kɔn ni canɛ pal. Jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ Gua̱di̱n. Luɔ̱c kɛ nyin tɛth lɔaac kɛ lät diaal tin ci lat rɛy tëëkä dɛ Gua̱a̱ra. Gua̱di̱n kɛ luɔ̱c kɛ nyin tɛth lɔaac kɛ kɔ̱a̱c lɔaacdu kɛnɛ gɔɔydu ɛn ɣöö Gua̱di̱n tin ci lät kä kɔ thil kɛ pär. Kɛ Gua̱di̱n kɛ ruëë wecdɛ mi duŋ tiit. Cakɛ ŋɔak diaal cakɛ pär wec kä cakɛ ji̱ riet jɔk. Gua̱di̱n ɛlɔ̱ŋ kɛn ji̱ ni ɣöö tin kɛɛl kɔ kɛ buɔth kɔ. Gua̱di̱n rɛy jalä. A liak guäc ji̱ kä mal bee ba ŋuan diaal thiec gɔɔy kɛ ciötdu, ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen.